Puggale atithi subha. Atithi mane to tumi to Bangla poriye manuj, Hindi poriye manuj, tara bujiba. Atithi mane gorba. Gorba gori sebona gorileyo, lobiyot gorileyo, punyo oye, se hoda hoyede Bhogoban Samma Sambuddho. Onek manuj gorba gori udile hudu hudu gotte guri. Aro onek manuj tande gorba gori udile sigunore lokki mone goron. O, ibe ekko gorba utte hi? Dole guri juronot je age seba pujo goron. Seni sigunor ektal punyo oi, sigun age punyo. Cetiyamisa sangheva puggale atithi subha, matari pitari bhavi ato jethami bhatari. Ma bap sor sorire, borjonore, atte gurona, atte sor, atte sorire, seba pujo goronde naki gom manuj. Je tenga poijegun nijo ghor giritti salanar poreyo, dole guri salanar poreyo, ma bap dole seba guribatte, sor sori gome seba guribatte, bai sotto banene Buddhist missionary hamotte lagene lage, songho idu dole Brahmacharya jinghani palibar guribatte. Je tengagun horoj gurinei tui seba guribi, ei tengagun olode well present, siyot agede Buddho. Matari pitari bhavi, ma bap seba sosrusa sombonde. Ecche mui iben ekka highlight guribar sen. Prottek society Koli jug gocchegi, monujjor lub bej bari jeyegoi, ingse bej bari jeyegoi, raggan bej bari jeyegoi, ohongkar bari jeyegoi. Onek somoy prottek society bana Changma idu noi, iduyo thebo, Mizoram-o age, onyo jadot-o thai. Hi ekkan jinis dega jai de, ajkal manuj modern ode ode lub dej no bej bari jalloi. Onek somoy nijo hilegan nijo attengan nijokke dangor oi dibo. Ma bap sroddha no goron, eni posaba dega jai, eni pudobo dega jai. Bhogoban Buddho bar bar, bar bar hoda hoyede, mata pitu guno ononto hoda. Ma babor gun, ma babor je hojpana, tarar je feeling-en eto je gobir, immeasurable hoyede, ononto, mane boundless, infinite, hono dun no oye mabi no pacche ei dhoronor. Seyot jeinei je mui je posaba unore arekko sutrottun ekka guri tani di. Anguttara Nikaya moddhe, Sutro Pitogot Anguttara Nikaya moddhe Buddho arekko sutro desona gore, Katanyo Sutta. Katanyo mane kritoggota. Idugo manuj Bangla bujibe kritoggota. Ama idu sigon posabane kritoggota hole no bujon, Bangla hoda no jane ase. Katanyo mane kritoggota, mane gratefulness ba thankfulness. Ei ugure ekko Buddho sutro desona gocche de, Jetobon Buddho Viharot. Bhante nejor dibe de lakh se bara aro dai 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 bhante unore desona gocche de, Katanyo Sutta name. Ei se sutro Bhogoban Buddho hotte, emon ekko diba hotte manuj songsarot bhikkhugon, mui tomare hoda hom, je manucchobottun dhormogan porano bidire age ne nei, jiber monor bidire dhormo jinissan, sotota jinissan age, siber hajjekkan pedokke oi. Jiber dhormo, sotota, niyai, purity jinissan jiber monot nei, bana odhormo, bojongami, se dhoronor manucchor hajjekkan hi se hoda. Je manucchobo truly dharmik, Buddho hoyede, kritoggota jinissan se manucchobo monot sangadik thai de, very humble they are. Ekkere nomro binoyi. Je hono ekko manye sigon ekkan jinis jodi help gocche de oi, senor proti kritoggo thande tara, o, hulona. Lagede somoyot more jokke osuk oyon, ekko paracetamol hini dede, siyeno tara accept goronde. Sotto. Je hono ekko manye amonore upokar gore, se upokaran sigar gorana senore kritoggota. Dharmik manucchor lokkon bili. Kritoggota jinissan nei, gun boleyo gunon monot no thai, aro bile dharmik oye, Buddhang saranang gacchami, Dhammang saranang gacchami, Sanghang saranang gacchami, dinei dinei sej gore. Noi si, bek nam, Ram nam japna, paraya mal apna, edokke ei dhoronor manuj. Truly, puranor murottun jodi dekko, dharmik oye, iben olode yardstick, Buddho hotte, mapdondo. Se manucchobo monor bidire kritoggota ekkan jinis sob somoi thebode. Je hono ekko manye sigon jodi gun gorede oi, senare binoy onei oide, senare sigar gorede se guno noi. Ei hotte ami joto oye dori onek manye nana babotte gurinei, mane amare sahajjo goron, gun goron hotte. Je gunoni ami dangor digor ole jokke amar kom somoy obo, seni ami repay guri pari, sudi pari, se horojjun ami sudi pari. Hintu Buddho hotte, prithibir moddhe emon dibe bichitro manuj agon, jigunottun ami horoj peye, Gun gocchon aro se gunoni sujode horoj, sujode not easy hotte, not easy to repay, eto sohoj noi tara horojjunottun mukti pana oi. Honna sigun? Anguttara Nikayot Katanna Sutta moddhe Buddho hotte, "Your mother and your father" hotte. To baba, to mama. Mane ma babor gunonere, ma babor jaganore Buddho eto ojol guri degeye ma babor gunon. Tare bojjono tole guri toyede Buddho. Mane prithibit nana manye nana babotte guri amare gun goron, je gunoni ami sudi pari. Hintu ekmatro dibe bichitro manuj agonde hotte Buddho. Jibonottun ami horoj heye gun gocchon amare, sei gunoni horojjun sujode easy noi. Se bichitro dibe manuchchun na hotte to mama loi to baba, je to gorot kami. Se hoda hotte Bhogoban Samma Sambuddho. Mane Buddho dhormo songho se hoda no hoide. Prithibit dibe bichitro manuj bile Buddho aro bile bhikkhu songho, siyen no hoide. Begottun ekke hi nang dede? To mama ar to baba o. Tar mane se somoyanot Bhogoban Buddho bek dangor guri ma bappunore se jinissan degeye de Buddho. Tenni ekko manuj bile bap mar rin sujibette jeinei je, horoj sujibette jeinei je, sara jinghani haide saide jinis, bhog gorede jinis, jettoman age jinghani pujo golleyo, je noi. 100 bojor song jodi ta mamare ekkan hanat, babare ekkan hanat gurinei guri jodi, hanat gurinei 100 bojor song jodi guri berai diyo, ta baba ar mama pidi ugure age aro mudi. Ek bindu sotto poriman opoman ar hujjeri tattun, rag tattun no obo. Borong, "O, mo mama bile mo pittenot jemigot agede, mo baba bile jemigot agede," se tara buji mane punyo obo, se tona loi seba gore. 100 bojor song sindi bap mare pale laiyo bile, je ma babor horojottun mukto no oi hotte. Hingiri mukto obo ekko manuj? Karon ma bap olode prithibit emon ekko jinis, po sabatte bek hosto gocche iyani sojjo guri paronne. Emon ekko somoy dega jai onek gorib manuj, po saba bile dibe tinno agon, haja sobara, horom sobara, gorib bile tara bejara. Dojjo tarar puo tinno dibucche guri pajjon. Tarar bhat hade jodi paj paba sol lagonde, oi pajjonore, po saba un, haja sobara, horom sobara, dibucche guri paj paba sol lagon tara. Gorib manuchchoror nei hole ek jak sol no pai, senne condition pai manuchchoror. Nei hole bej dina no pai, senne pai. Paj paba ek salot bhat lagonde somoy lok bile bana din paba bhat agonde, senne ghor giritti pai manuchchoror. Se somoyot nekkoloi mokko diyo hulo horonde, ami do buro manuj, ami do buji. Sitti ure jehetu no bujon de, pet purile mari bek tara, nei jinis tara hobor no pebak, bujabo. Senotte bap ma une hi goronde? Agonde bap tumi jiddur pare ekka norom norom guri bedon para guri rani rana, sitti gune ekka hadok, bagi uguri bek sigun ami bak guri dibong. Prithibit ekmatro manuj jiune idu songsarot, sigun olode ma ar bap. Mane, jor ejok, boyer ejok, sobur ejok, bekkani mo mada bo thakke purok, mo pitton thakke purok, to mo bukko tole, mo pubo jibo surokka gurinei thok, safe gurinei thok. Ei jinissan ekmatro babi pariye, di pariye olode ma ar bap. Ma babor guno sombonde jotoi hobe totoi lamba, jotoi hobe totoi lamba, Bhogoban Samma Sambuddho. Senotte ma babore bana tenga boinei habor subor dinei, sara jinghani ar seba oye, denedi barat, bangedi barat, ma ekko bap ekko thomei loi. Mane, hanat guri 100 bojor song loi bereleyo, bap ma horojottun ekko manuj mukti noi, Bhogoban Samma Sambuddho. Hingiri mukti obo? Jibonot joto saddo age, bade habore habore dure tui ekko mare babore seba guribe de guribe. Sei barayo jodi hono karone to babar jodi dhormo no palai oi, sil no palai, dan dhormo no gore, kormo kormo bo bitte no jai, manjo gun meye doi nei, hingse gan bej. Onek somoyot bap ma ole edokke ekkan jinis thai do. Ma bap buro buri olode sigun oide gom obak, sigun do no. Onek somoyot buro manjo olode buro mile do ekkan thai ekkan. Manjor proti hingse bej, huttirigan bej, rakkan bej, edokke posabayo dega jai. Te se iye mane bap ma buro buriyo dega jai. Sokke ekko posabar hi daitto obode, dhormo no palade bap bure, ma bure, ba sor bure, sori bure, henne gurinei convince gurinei guri Triratno sidu soronot ani di paribo. Te mane dan dhormo sroddha kormo kormo bol hobor no paide manuj, sedokke dan dhormo sroddha, mane odhormottun dhormot anana, mane cruelty, nirdoyittun doyelu banana, mane hajor monottun pobitro sangsange chitto banei dina ma babore. Ekko po saba jen nahi jotoi bojong obo, bap mai sob somoi moitri bhabona goron, kamna goron, "O mo pobo bujibo, ekdin bujibo, gom bujibo," je dokke nana babotte chesta goron, iye bap ma. Thik senne po sabattuno dai, hono karone ma bap jodi dhormo hormo no palele, tara hingiri ei boyosot dhormo hormo tenni guri monanore pirebak, sil somaji progga hingiri palon guribe, ekko po sabar purboborti daitto agede. Te hitte tui sara jinghanibo era maje joto kichu habore subore tui mone hole seba gonna to bappore ar mabore. Hintu tar character-an monan jodi hajor oi diye oi, iyo jinghani jagot baji age, tabot seba guri paribe de ai tui. Tar monan jodi opobitro, odhormo jinis thai de oi, kormo phol padi manuj mole ami opayot pojibongoi, se dhoronor omongol bojong sitteloi. Sate to baba gora pulo nije tane jinghaniyan baji age, se to seba guribar punyo do oboyo. Hintu moranar pore jodi to baba opayot jai de oi, mama opayot jai de oi, to monanot honodin ekkan santi feel no obo. Senotte bappore mabore dhormo do tire ana porede, hono prokare jodi ma ar bap sorbar sori odhormo pode sori. Sokke thai din sudoi de ekko manuchchor. Karon tor darai jehetu sil paleye, tor darai jehetu dhormo podot ecche, pobitro podot ecche, moranar pore sugoti lab guribo se dhoronor dhormo paleye manuj. Tar mane, iyo jinghani joto kichu seba goror do goror tui, moranar pore iyo tare seba gorotte dokke, karon te sugoti lab guribo, sotgoti lab guribo, tor hoda batta kormi jujurana darai te dhormo podot. Siyen ekkan. Aro ekkan, emon ekko manuj, ta bap ma-o already sil pala. Odharmik ole na pala te dharmik banibo, hutteri ole na pala gom moitri boloban banibo. Hintu onek to ma bap buro buri to piyo tha, jara already sil pala, dan dhormo goron. Te tale ekko puoi horojottun, bap ma horojottun, rinottun mukti obatte ole sokke hi guribo? Sokke ekko puo ba jittun daitto agede, nije hameye holeye tengaloi dan gorede bappore ba dan gorede mabore, aro bej dan dhormo gora bajei diye na. Nije hameye holeye tengaloi sil palai de bappore, sil palai de mabore, aro bej sil palei pare para ekkan environment create guri dide na. Nije hameye holeye tengaloi bhabona gorede mabore ar bappore. Aro bej nire sabi guri bhabona guri pare para. Ei dhoronor ekkan environment banei diye porede. Sokke te bile to this extent ekko manuj ta mabore ar babore joto sale horoj suni guri ye Bhogoban Samma Sambuddho ma babor gun onotto. Onek somoyot ami bap mar iye no buji, ami gunoni no buji. Prithibir moddhe pacchen bichitro pap, guru kamma hoi jenore. Jei hamani gorile ekko manuchor bajabol nei, norogot pori paiyon. Pacchen jinis. Hi hi seni? Patricide, ekko manje jodi pitri hotta gorile, matricide olode matri hotta gorile, oromot hotta gorile, Buddhore akromon gurinei guri jodi ek pude jodi rokto pele dede oi, aro jodi songhore bek gorile, ei songho, oi songho bak gurinei guri bandiye bandiye hojje baje batte, tara tara jaguruk godi godi enne conspiracy helele, sokranto helele, se pacchen mohapap. Jeni gorile pacchenattun ekkano jodi gorede oi, perform oi de oi, se manuccho iyo jinghanittun pora no jinibo, baja bul nei norogot pora puribo pacchen pap. Bekkunottun hobor no dorkar. Onek somoye ma bap buro buri care no guri ami negligence-ir karone hoto oporad oi, se hobatte ei hodagan tuli dorongotte. Matri hotta golle, pitri hotta golle, trishna mukto orot hotta golle, Buddhore jodi, Buddhore to hono jone hotta gori no paro. Jisu bore dole mari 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 fele bare ene no oi Buddho bore. Buddho Samma Sambuddhore fully honodin killing gori no pare. Akromon goriye than, manuj hingse goriye than, hintu matro Buddhore fully mari fele no pare. Senotte hingse gorine gori Buddhore jodi rokto ek pude jodi fele docche oi, emon bichitro pap siyen moranar pore norogot jabo. Bai songhobe bhikkhu songho jokkene sukha sanghassa samaggi, bhantegun hodai hodai dhora dhocche gurinei jokke ek loge udibek, ek loge poribek, binoy kormo guribek, sil palebak, dhyan bhabona guribek, Buddho sason sedokko porjonto bile jog jog ki agede. Jokke nahi bhikkhu songho bak bak oi jibakkoi, e bhikkhuye o bhikkhuye hojje bajibo, divide obo, jaluk bajibo. Ei dhoronor puttir monangadi hojje bada baji jaluk gora guri thele hi oi? Aste aste, aste aste monani hajor gore de. Monanot jokke hajor gora dhoribo, geren gora dhoribo, puttiri bej oi jai, ohongkar bej oi jai, raggan jokke bej oi jai, se dhoronor sitto loi je ekko guru thagure pure dhormogan honodin palon no gore. Bidiredi je sige no pare de ai. Bidiredi je ekkan pobitrota jinis age, bhante moddhe sil palan, somadhi palan, nije jabi jiddur pare bhabona gore. Sei somoyot emon ekkan obosta sombhob elo, nitto bhante bhante sil somadhi gom nei ar ekkuno. Sil somadhi ei binoy bo hi obo, ei dhormogan hi obo, omuk sutro Buddho hitte di gyan ori. Ei hodagani hobor no pang bhikkhu. Bana maramari, hojje bada baji, bodnam gora guri, ei dhoronor jinis environment dokke create obo, ontor mono bidire aste aste hajor some, hajor dokke somibo, Buddhor pure dhormogan sigei di no parede, effective no oye, se hoda hoide Buddho. Senotte bhikkhu songhore jauluk gurinei, hojje baje dile, conspiracy banele adori bek pak habe dile, bhante hunor iyettun jokke dhormogan, power-an, shoktigan komi jai oi, Buddho dhormogan aste aste lubona arambo. Senotte siyen ekkan birat mohapap Bhogoban Samma Sambuddho hoye. Ei pacchen papottun amar biroto thana. Jao, time-an hottur olo? 3:24. Okay, te se poredi olode aro hi? Ma bap seba gorana. Ekko Thailand-o story hoi dim bego. Thailand-o.